Ndi khou livhuwa mathapama ḓuvha ḽa ṋamusi. Tsha u thoma ndi tshi livhuwa Mudzimu vhe vha ri sika, haleluya, uri hoyunoni mushumo u vhe une wa thoma u khou ya magumoni ro koniswa nga Mudzimu. U tou thoma kha dzi preparation kha tshiṅwe na tshiṅwe rine ri tenda kha uri zwoṱhe ri zwi konisiwa nga Mudzimu, haleluya. Mara mathapama ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou tou humbela one minete fhedzi. Nda sa ita hezwi zwithu ndi nga si lali zwavhuḓi ṋamusi. Haleluya! Ndo vha ndi tshi ḓo tou humbela vhomme mafukaḓuvha na vhomafukaḓuvha vha ḓe nga hafha phanḓa zwa zwino. Ndi khou tou zwi humbela nga zwanḓa zwivhili, ndi khou ḓiṱukufhadza. Vhomafukaḓuvha na vhomme mafukaḓuvha ndi khou tou vha humbela. Minisiṱa Vho Mafukaduvha vho ntikedza nga nḓila ine ndi nga si kone u zwi amba. Ndo pfa uri arali nda tou zwi amba na vhaṅwe vhathu ndi ḓo vha ndi songo ita justice. Mara tshiṅwe tshifhinga thank you ndi zwine muthu anga vha nazwo nga tshetsho tshifhinga. A thi thu pfuma lune ndi nga vha rengela Lamborghini but one thing I know ndi tsha uri ndi kha ḓi ḓo pfuma. Na heyo Lamborghini ndi ri ngavhe Mudzimu vha tshi ntonda nda kona u vha rengela vha tshi kha ḓi tshila. Nga zwezwo ndi khou ri kha vha ri ndi tou sumbedza u ḓiṱukufhadza nga ḽeḽi gaweni ḽe nda ḽi ambara kha vhone na vhomme Mafukaḓuvha ndi khou ri ndi khou livhuwesa nga maanḓa. Havha vhathu ṋamusi hoyunoni mushumo wo vha hone ngauri vha vha ita zwithu zwihulu nga maanḓa. Ndi pfa uri arali vho vha vha si ngo tou vha havha vhathu wo vha u tshi ḓo vha u songo hula u swika hafha hoyunoni mushumo. Mara ndi pfa uri ndi vha livhuwe meniere a a thi na dzi ndivhuwo. Ḓuvha ḽe nda vha ndi tshi khou ambara gaweni ndo ṱuwa nga goloi yavho free of charge. Ndi pfa uri a huna zwine nda nga amba mara fhedzi ndi khou ri kha vho Mafukaḓuvha na vho Mme Mafukaḓuvha I will forever be grateful. Ende zwe vha ngitela zwone a thi nga zwi hangwi. Ndi ri ngavhe Mudzimu vha tshi vha tonda, vha vha farisa, vha vha shudufhadza. He vha ntsha vha tshi khou itela nṋe ngavhe Mudzimu vha tshi engedza. Zwe vha zwi ita zwi tshi khou bva mbiluni yavho vha tshi khou itela nṋe ndi ri ngavhe Mudzimu vha tshi andisa. Ndi ri zwine vhone vha fara ngavhe tshiṅwe na tshiṅwe tshi tshi prospera. Ngavhe Mudzimu vha tshi engedza tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshavho. Bisinese dzavho ndi ri ndi khou rabela nga dzina ḽa Jesu ngavhe Mudzimu vha tshi vha tonda vha vha shudufhadza. Ndi khou livhuwa kha vhathu vha muṱa wa Mafukaḓuvha. Ndi khou dovha nda livhuwa eh ndi khou dovha nda livhuwa ndi muthu we nda bebelwa fhano ha Mudimeli mara fhedzi vhutshilo hanga ha vhuvhili ndo vhutshilesa kha shango ḽa Fulei ḽine ṋamusi ndi khou ri ndi tshi lavhelesa nda vhona vhathu vha Fulei vho bva nga nomboro nnzhi nga maanḓa. Ndi nga si kone u tou vha menshena one by one ndi tshi ri nnyi na nnyi. Ndi khou ri kha vha muṱa wa ha Tshivhase, kha vha muṱa wa ha Ṱhahale, kha vha muṱa ufhio na ufhio une ndi nga vha ndi si khou bula ngori a thi ḓivhi tshifani. Sapoto ye vhathu vha Vlei vha ntsumbedza yone ndi khulwane. Ndi ri heyo sapoto ndi khou i livhuwa. Ngavhe Mudzimu vha tshi vha tonda navho, vha vha navho, vha tshimbila navho vha tshi kha ḓi humela hune vha khou bva hone. Nda dovha nda ḓa zwa zwino kha tshivhidzo tsha UKC tshine fhano ri tou vha mavuni avho. Ndi ri ndi khou livhuwa vhuṱambo vhungafhangafha. Zwo vha zwi tshi ḓo vha zwi tshi khou tou itiwa femelini ha Masiba ho valiwa na gethe. Mara vho vula gethe dzavho dza fhano tshivhidzoni vha ri heyunoni mushumo kha u ḓo itiwe fhano vha dovha vha contributor nga zwe vha ita ngazwo. Ndi khou ri kha vhurangaphanḓa ha tshivhidzo kha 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 membara dza tshivhidzo ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi ṅwana wavho, zwe vha ngitela zwone ndo zwi vhona. Nda dovha nda livhuwa community ya ha Mudimeli vhe vha ri u pfa hu tshi pfi hu na graduation party vha bva nga dzinomboro. Ndi khou ri u ḓa havho ndo hu vhona. Naho ndi songo tou vha vhona nga muthu nga muthihi nga muthihi ngauri ndi nga si kone u vha vhona vhoṱhe nda zwi memoraiza. Ndi ri ngavhe Mudzimu a tshi vha shudufhadza, ngavhe Mudzimu a tshi vha tonda. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa sapoto ye vha ntsumbedza ngauri arali vhone vho vha vha songo ḓa ro vha ri ḓo vha ro tou ḓa ra ḓa ra lidza luimbo luthihi ra dovha ra humela mahayani. Mara heinoni phathi i khou pfi phathi ngori vhone vho bva muḓini wavho vha ḓa fhethu fhano. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa kha community yoṱhe ya ha Mudimeli. Nda dovha nda livhuwa matshudeni vhoṱhe vha Grade 12 vhane vha vha fhethu fhano. Ndi khou livhuwa u onariwa nga heinoni nḓila. Ndi a zwi ḓivha uri arali zwithu zwi si tou vha force force u bva kha tshikolo, muṅwe muthu o vha a tshi nga sokou ḓa o ambara tshikipa tshawe tsha muḓini, muṅwe a sokou bva o ambara hemmbe yawe ya muḓini, mara na onara zwe zwa ambiwa nga vhadededzi vha tshi ri ri ḓe ro ambara nga thaya yashu ya Grade 12. Ndi khou ri hezwo no zwi ita ni tshi khou itela vhadededzi, ni khou itela na mushumo wanga uri u vhe wavhuḓi. Nga zwezwo ndi khou pfa ndi tshi khou livhuwa. Ndi khou livhuwa sapoto ine nda i wana kha family i nga vha vha ha Masiba, hu nga vha vha ha Ngwana ngauri most of the time musi ri tshi menshena ri nga menshena tshifani tshithihi mara nṋe ndi khou ri kha vha muṱa wa ha Ngwana kha vha muṱa wa ha Masiba ndi khou pfa ndi khou livhuwa ende ndi khou dovha nda livhuwa Mudzimu uri ndo bebiwa ndi tshi khou bva kha heneyo miṱa mivhili. A thi tami ngavhe ndo bebiwa huṅwe makhulu wanga, ndi tama ngavhe ndo vha muḓulu wa Vho Masindingwana nda dovha nda vha muḓulu wa Vho Anna Masiba ngauri ndi zwine nṋe nda vha zwone. Zwine nda vha zwone ndi zwone nga nṱhani ha vhone. Ndi ri ndi khou pfa ndi khou livhuwa. Zwa zwino kha vha ntendele ndi tou livhuwa vhathu ndi tshi khou tou vha menshena nga madzina ngauri Hu na vhathu vhane a vha fani na vhaṅwe nga zwe vha ita zwone. Kha hoyunoni mushumo hu na makhulu wanga vhe vha beba khotsi anga vhane vho vho ita nga maanḓa, vho shumesa nga maanḓa. U zwi amba ndi khou zwi amba ngori ndi khou pfa ndo shudufhadzeiwa uri mushumo wanga wo itea vha tshi kha ḓi vha hone. Vhaṅwe vhathu vho makhulu a vha tshe navho mara nṋe makhulu wanga ṋamusi vho ralo vha pfa uri hoyunoni mushumo Vha kikirike nawo u bva mathomoni u vhuya u swika ṋamusi. Ndi khou ri mukegulu henefho hune vha vha hone ngauri a thi khou vha vhona, ndi khou pfa ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde a dovhe a vha shudufhadze. Nda dovha nda livhuwa zwiambi zwoṱhe zwe zwa amba, hu nga vha guest speaker, hu nga vha madededzi vhe vha bva hune vha bva hone vha ri vha ḓe vha ntsapote. Ndi ri ndi khou pfa ndi khou livhuwa. Vha dovha vha onara na kuambarele ko ri vha tou dzhia gaweni ḽavho. Vhaṅwe vho vha vha tshi khou mbudza vha ri vha na 15 years vha songo ḽi ambara heḽi gaweni mara ṋamusi vho ya vha ḽi dzhia vha tshi khou tou onara mushumo wanga. Ndi ri ndi khou pfa ndi khou livhuwa. Mudzimu ngavhe a tshi vha tonda. Ndi khou gwadama nda ri ndi khou livhuwa zwoṱhe zwe vha ngitela zwone. Tsha u fhedzisela. Muthu u a khakha zwiṅwe zwithu ndi nga zwi sia ngori zwine nda khou zwi amba thi khou zwi amba ndo zwi ṅwala fhasi ndi khou zwi amba zwi khou bva mbiluni ngauri zwine wa zwi amba zwi khou bva mbiluni ndi zwone zwa vhukuma arali nda ndo to dzula nda vha ndi tshi ḓo eda na zwiṅwe zwine a si zwone uri ndi ambe zwavhuḓi mara ndi khou amba zwi khou bva mbiluni uri vha zwi pfhe uri ndi khou zwi mina zwi tshi bva mbiluni yanga. Vhathu vhoṱhe vhe vha ḓa vha sapota mushumo wanga ndi khou pfha ndi khou livhuwa. Vha a zwi ḓivha, ri nga livhuwa vhathu vhoṱhe ra itisa hani? Dzi tea uri dzi tshi fhela dzi ye kha vhabebi. Haleluya. Ee, mathabama ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou nyaga u tou vha livhuwa vhabebi vhanga vhe vha mbeba. Ndo pfa vhafunzi vha tshi khou amba vha ri tshanḓa tshi a khwaṱhisiwa zwa vhukuma. Ee, nṋe tshanḓa tsho khwaṱhisiwa kha nṋe zwa vhukuma. Ho vha hu si khou tou ambiwa mafhungo a joke kana mini. Kha vha ri ndi vha sumbedze huṅwe ho ri tshanḓa tsha tshi tshi khwaṱhisiwa tshi tshi ḓa gai. Nṋe ndi muthu ane ndi tou vhona thi khou vhona vhagoḓo vha munna arali vha vha hone vha vha tshi ḓo tenda hezwi zwine nda khou amba zwone. Ndo vha ndi tshi nga ri ndi tshi khou tamba ndi tsini na hayani ndi tshi tou vha miḓi mivhili fhedzi u bva hayani ndo tou pfuka miḓi mivhili fhedzi mara yo vha i tshi ri i tshi ri 5 minutes to 6 ra vha ri tshi vha ri khou sokou tamba zwezwi zwa dzivhula ri khou tou ḓidzinza mara hetsho tshifhinga tsha tshi tshi ri tshi tshi swika kana game vhukati kana zwi khou tou kana ndi khou tou wina heḽo ḓuvha ndi khou tou rwa ndi tshi mbulumbudza vha vha tshi tou vhona ndi tshi laṱa zwithu fhasi nda gidima nga maanḓa u gidima ndi tshi khou shavha uri arali nṋe nda ndo vhudziwa mulayo uri arali ya vhuya ya tou ri 6 nda ḓa nda dzhena nga phanḓa sigisi zwi amba uri ndi khou ri ho no vha na vhanna vhavhili muḓini zwino u gidima ndi khou zama u vha sumbedza uri ndo vha ndi khou shavha uri e, i nga ri ḽi tshi kovhela vha tou pfa nga mikosi vha hura ngori muḓinḓa wa mudzimu kha u onyolosa vha ya onyolosa vhathu vhaswa so vhone vho maṅwe mavhadzi ri nga si vha sumbedze mara vho ri onyolosa uri ri vhe zwine ra vha zwone ṋamusi ndi ri khotsi yanga vho ri vha tshi zwi ita tshiṅwe tshifhinga vha tshi pfha uri hei. U nga ri tshanḓa tshi khou khwaṱha hafhanoni mara zwa zwino zwo no itea ndi ri ndi khou vha livhuwa ngauri arali vho vha vha songo tou khwaṱhisa tshanḓa ndo vha ndi tshi ḓo vha ndi si hune nda vha hone. Sapoto ye vha ntsumbedza yone hu nga vha kha zwa tshikolo hu nga vha kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tsha vhutshilo ndi ri ndi khou pfa ndi khou livhuwa mudzimu nga vha tshi vha tonda zwe vha zwi ita kha nṋe zwa dovha zwa ṱuwa zwi tshi ya kha khaladzi yanga na vharathu vhanga uri nga ḽiṅwe ḓuvha navho vha vhe na ḓuvha ḽi no nga heḽinoni. Ndi ri ndi khou pfa ndi khou livhuwa kha muthu muṅwe na muṅwe. Tsha u fhedzisela ndo vha ndo tou hangwa a tshi ngo tea u ḓa mafhedziseloni mara nda sa zwi amba ndi nga si vhi na mulalo. Nṋe vha tshikombana ndo ima nga u rali ndi tshi pfi a qualified mathematician and a statistician ndo itiwa nga muthu muthihi fhedzi ane o o o lwa nndwa kha nṋe uri ndi vhe zwine nda vha zwone. Arali nda vha ndi songo mu menshena nga dzina ha tea ndo mu amba mathomoni uri ndi tshi ḓo amba vhabebi vhanga ndi vhe ndo fhedza mara ndo vha ndo mu hangwa. Nṋe ndi zwine nda vha zwone nga muṅwe mutukana no pfi Major Ramalwa. I know uri haho fhano nga nṱhani ya mushumo mara vhuleludzi ha vhudavhidzani ndi khou tenda uri vhu ḓo swikisa hoyunoni mulaedza uri ndi zwine nda vha zwone nga nṱhani haṋu Major. Ndi inwi muthu we na ni khou mpfunza ndi si na mathitshere. Ṋamusi ndo ima ndi tshi pfi a qualified mathematician nga nṱhani ha sapoto yawe. Ndi ri ndi khou livhuwa na mutshimbidza mushumo vho tou bva henengei kule kule hune vha khou bva hone vha ri houḽani mutukana ndi khou fara mushumo wawe ende ndi ri muḓinḓa wa Mudzimu ndi khou vha livhuwa. Ndaa. Hallelujah.